Kabeiro mwaziri w'ekisemi naboigoyo kuliye kirgo ky'obugabana ime county ya Kisii Ezekiel Machogu nigatebire buna abasae nabo bari neribaga lya bene lyoko basemia naboigo kubaeresera abaibuli babo igoro y'obutumiki obube bw'ekibesa kya serikali ye county naboige serikali enene kubakonya ase ogochora abarai abo bari nobokoreri obuya abatabuna nabe gakobwaterana n'abasae asoborai we county chingaki baramusire gosoa abisi oigoni gakwanire oburai obube we serikali enene nakwene kibuna nigo murai bwense hatarikirania egatiye chira echabalierete chingaki akorete etaro yabo gochia asorogongoro gusi na gusaba banyare kumusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kurigia ekirugo cy'oburai bwense tukuburia abachumbe baito baita abana baito moya ababake ebiri erite basagweta punga yo komenta ebango kiagera eribonege guchikuba ne faida erige guchikuba ito moyo na ende ntumate ng'asense ito ya Kenya rero chigasi ya kongire igo kire egento bago korabuneke bago korondia on dasima tubobwatesi na ende tuba encouragement none serikali nebwanete kuba encouragement punga yeito ebobwatesi ase kerenchera nate abase ebigori byito abasae nga ekero mwangire nafasi yoko bigabana yito ya ino ya Kisii County ntubwaterane pamoja n'abantu baito bonse be county koranga ekegori egeke nga kitogesira nga kitokeburugera na barabwo bacha gutenere gesaku na ende na barabwo banyare kwegokia nobora yoboronge na mbarabu abange ase serikali ye county turabeke abande babe chisi minister abande babe chief officer abande babe chisiyo kiagera babwate chinguru na ende babwate obumanyi bwo koregas igo ntusirikiane pamoja na barabwo na bonse wakisanga ekenyoru gitu ge county ya Kisii kiachire motwe inchencho yo monarenge serikali ya Kenya kwanza ebintu twarikiranete karo twajete water park abantu bamintumba inyori kwanza epara ya kurukeroka uja Kisii eyire ngote mono tugatebe pare rinko bari uyale nko bayarenge dual carriageway egente kyo tindo chinga kiabeire nkeri aso mupango bantu bamintumba inyorete ibeno medical center eyo nero abegeto borosonga yagachwe unaba umanabo wense Kenya egento kiriga kewa egento twarikiranete nga Gusii nebwanete gutwara airport enene kiagera abagusi n'abanyabiashara abagusi mbaga neti abange karoba ku Nairobi airport asabagoche gatabakana nga Sironga gusenyanguso egento turoche nari bakogenda barabia suneka bateba nga airport ngochere binte bimbiyo naroche chichiro eyire gasi ye county government chichiro echinde chigo chikoigorwa biashara bitayo kende getayo alia talinga priority itubuno mugusi na kikerito ganeti tubwate bintu tuganeti ebintu birayigore biashara ebintu rarenga na intwe amagendera itumbu yale igo tinda ranga kende nkere kiengencho kegoja gokorwa utetiga pengine egento bagoja gokora siasa eri ya kawaida na ende abantu baita abagusimo inyore intuntu bwate omurayi itokoro ku Fred Okengo Matiang'i ujinero omurayi w'abagusiya abantu baitabire na ende tosabete nga nero guchikugamba Kenya at the 60th president